bilang. Jate ngolu aro mane sémpin আগ্ৰহ থকা ngolu bíro bírmang kídídém ngolu যাতে উলিয়াই লৈ আনিব পাৰোঁ। যুৱচাম ai? যুৱচামৰ কাৰণে। So, odokké ajon sin gídung, so, bai buluk aminé? Ngokké Miss Mousumi Doley. Miss Dimpi Doley. Dimpi Doley. Aira kangkaman gídung nai? Aira. Thank you. Thank you. Hello, Mising réngam ngo, Mising Mimang Karjang YouTube channel tokké takam kumríksudung. Ngo siro gídak, ngolukké Mo Artist Association lokké lalendam Voice of Mising siro final round dém solo iyebo siyum yumaso odémíng nolumsin ajjoko tongkanla léngkan pamna médung. Ngolukké jihetu siyum ngolukké voting system pé sin iyemdung. Logote nolumsin bila ajjoko jegatem dekhuaila léngkan pamna médung. So, kapé Voice of Mising dém decoration kapé siyum ké yumaso, jihetu ngolukké top five, sijon pasjon ko dung. Odokké nolumsin contestant kídídém ngo kangkinsuboyé, so supak ngo bike dukla gídung, édémíng nolum tolo gípínggelam ngo léngkanyé. So ngo supak gípíbopé, ngo siyum ké ngolukké Voice of Mising dokké top five sijon dok kíné ngolukké takam contestant ngo kangkinsubopé émna chesta. So no ngok video sém skip mapé kala dulangka. Hello, Mising réngam, ngo odokké supak ngolukké finalist so gípídagbo public auditorium araso. Ngolu odokké sé contestant ako ríksudak sé ngolukké Dipangi Doley, ngoluk Dhakuakhana homosti lokké. Odokké sé bíkké ma bísin gídak, bík ma bísin gídak. Logote ajon sin gídung. Odokké kapé Dipangi, kapé mésudu? So final round so siyum final round boy. Édémíng no kapé mésudu? Odokké aidak, ngoluk Dhakuakhana homosti lokké, odokké supak so ngolukké voting system pé iyemna tatdung, odokké édémsin ai, appíngé kané takamé kanggela aya bilang, performance ém, supak to bíkké gíla, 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 aila itu final round so pusa tatbo, odokké sé bíkké mau, odokké bao gimana? Gídung ai. Odokké aiyo mola, best of luck, édébo na. So aiyo odokké aro ajon sin gídung. So édémin ajjoko léngkan de. So odokké ajon sin gídung. So bai buluk aminé? Ngokké Miss Mousumi Doley. Odokké Miss Dimpi Doley. Dimpi Doley. Aira kangkaman gídung nai? Aira appíngé sémupé Dipangi mé support kapé gídung. So ainé doying, aité gurumé hisapé. Aiye, sa édébo na. Thank you. Thank you. Aidak. Aidak, aipé tatpodak, odokké tattoi bodak, bíkké monam dém, sa odokké aiye. Hello, supak ngolukké sé odokké appíngké tatnam ba anupé gan ko sin release tak, Migang Digonto Dirbí. Tait, odokké bro kapé? Kumpasung appíngém. Bro ké YouTube channel sopé. Voice of Mising, kangkapé gídung, agké. Appíngé sok participate na takamém ngo bík channel so joriyote appíngé lopé ngo asi yang saglíkdung. Jate sim ai kangkanpé bulu appíngé performance dé bitoka émna ngo. Odokké nokké eibar anu didak sok, anu gan ko release kang. Édémína, ajjoko odok request na ajjoko lubikite ka. Édé gan dém ménggesonam Nitul Punjab attung. Ngolang Rekha Doley, appíngé kinda Rekha Doley kangkinda. Rekha bai ngonyi motung gan dém pí dém na pai. Rekha bai ké channel hin pai, ngok channel hin pai, Digonto Dirbí Tait. Ngok YouTube channel dé. Odok Rekha Doley channel hin pai. Appíngé tatgela comment ko, like, appíng ibilang kona. Appíngé support bilang. Ai, Tatbilang, yampo rokké sin chémípé, aina aina ganém bitin dula rokké. Aiyé, rokké brosa. Boriya. Toratonto yame gíkudung kapé? Ngome kan, aidung baru. Aidung. Odokké team ké program kapé? Ini kaman. Hello, guys. Video. Kapé, aila gípídun? So, ngolukké sé Ronju kai. Appíngé bím kangkindak, bí Dibrugarh to crossing ila dungai, odokké supak ngoluk Gogamukh so gídung, so kapé kai? Aila gípídun. Moi sa Mising final kangkapé gídung. Aila gídung, odokké nolu aila dung. Aila dung. Odokké kapé class? Class solidung. Class ini gel gídung silo. Oh, aidak odokké siro bon gípíné nai? Dupuriya do. Oh. Aidak odokké émpé bím kindak ibo, appíngé kindak ngoluk Mising sok, ngolukké ayané vlogging iné dé ngolukké Ronju kai ho banao. Odokké kangkap gídung ai. So, ore bona odokké kai, siyum so ngolukké Voice of Mising ai. Sok bikhoye no okkom nalin? Okkom nalin, ngolu tu party nama. Kintu sémpé tu kala Mising Artist Association aiyopé idung. Silo final, mane isa dagdok ké supak ingap yebo. So, aipé mapurung sémpé je isaran gela ingap nam sém. Sémpé Voice of Mising sé yampo ba duyar tiye. Odokké séko séko final iyen kinmang kangkapé gídung. Are bon. Are bon, odokké ngolu Ronju kai mé ngo so ríksula aipé mépokang. So bím je ngo siyum so ríksutoné. Ronju kai kolo best of luck. Thank you. Aiyé. So Voice of Mising émna ngoluk Gogamukh Public Auditorium ara so ngo gípíla so ngolukké aru YouTuber ajon akko ríksuto, bím sin nolum léngkanye supak, so ngolukké Suresh, Jonai tokké, Suresh Doley, bíkké YouTube channel dok ami dé bím sin so ngo ríksula bím sin ajjoko ngok kané takamém léngkanye sé bro. Hai, hai, bro. Aila gídung ai. Aila gídung kapé? Aidung, aidung. Ngo Jonai tokké gídung. Bro, odokké ngo ticket ém sin katil gíta. Sé, bro, ticket ém sin katil gíta katok, 500 ticket. Odokké supakpé arombo mara, arombo ebo. Odokké bro ké channel dok amin dé matu. Ngok channel dok amin ém Suresh Doley émdak. So, odokké ngolukké sé Hobi kai, odokké Raj kai, anyi dém ríksuto. So, dém ajjoko léngkandung kapé kai, aila gípídung ai? Aila gípídung. Odokké sé Voice of Mising sok bikhoye okkom nalin? Voice of Mising sok bikhoye to baru bortoman sob to gutei ngoluk takam Mising réngamé kinap tubong Voice of Mising dok uddesho dém. So, aji ngolukké mane gíla gíla grand final sok bíngkang. So, hokbíngké ai kampopé mane jikita contestant ase ngolukké, bírmé bírang kídí bulu jate mane success hok, hokké ho winner to émna tu mane panggela dumapé aru agbahok. Mane ngoluk অসমৰ বাহিৰতো যাবলৈ চেষ্টা কৰক। তেনেকে আৰু ngoluk যিটো ngoluk Mising, all Mising ngoluk মানে artist opé Voice of Mising টো যিটো মানে ngoluk চিন্তাধাৰাত কৰিছোঁ। গতিকে appíngé ngoluk Mising réngamé aya teika émna médung. Appíng réngamé aya bilangka émna médung. Jate ngolu aru mane sémpin আগ্ৰহ থকা ngoluk bíro bírmang kídídém ngolu jate উলিয়াই লৈ আনিব পাৰোঁ। যুৱচাম ai. যুৱচামৰ কাৰণে। গতিকে appíngé support toka émna, baru bonna, nok YouTuber joriyote aru, aidak odokké Hobi kai bí okkom nama. Ngo supak okkom luyebon. Luteyebon. Okkom program do okkom dungka. Oke. So YouTube channel kané appíng kupasudung. Channel sém kané appíng. So channel sém subscribe bilang. Odokké share bilang. Mising Mimag Ajon YouTube channel. Mising Mimag Ajon YouTube channel. Aidak odokké kai bulum ríksula, aipé ngo mépokang, dilo sin bulum ríksula mangai kintu so Voice of Mising sok joriyote bulum je ngo ríksutoné. Odokké aidak kai aiyé. Cha. Okay, thank you.